Noj qab nyob zoo tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Kuv yuav tham me ntsis raws li kev ntseeg thiab kev nkag siab ntawm kuv yom. Tiam sis tus tsis nkag siab thiab tus tsis paub txog no ces ho txhob thuam thiab na. Ho yog tus paub no los tej zaum lawv kuj yuav tsis hais li cas thiab yom. Ho tus tsis paub no ces tej zaum lawv kuj yuav tias ub dag, tsis muaj tseeb. Tiam sis mas yog tsis paub no los kuj txhob thuam thiab. Nyias tham raws li qhov uas yus ntseeg yom. Xws li uas peb kev ntseeg laub no ces nyob rau ntawm tus qav kawm zaum pawg nyiaj pawg kub no ces yog koj muaj ib tug qav zaum pawg nyiaj pawg saum pawg nyiaj pawg kub li no txaib rau hauv koj lub vaj lub tsev lawm ces ntseeg tau tias koj khwv nyiaj los txhua txhua hnub. Thiab tsis tas li ntawd, txawm tias koj tsis muaj tus qav zaum saum pawg nyiaj pawg kub li no txaib rau hauv koj lub vaj lub tsev los koj mus soj qab taug lw los yog soj qab seb tsis hais ntuj tshav ntuj nag, yog tias muaj qav, tsis hais qav kawm qav liaj los yog qav, hu yog qav no, peb Hmoob ces hu yog tias qav no, yog los koj pom qav dhia dhia los rau hauv ntawm koj lub qhov rooj los rau hauv koj lub tsev lawm ces koj txhob muab ntaus na, koj kav chawj, koj tiv tam, yog tus qav ntawd los kav chawj nyob nws, ces tus qav ntawd los ces ib hnub mus txog peb hnub ces koj sim mus khwv nyiaj seb zoo li cas, ces koj paub tias khwv tau nyiaj twb tsis tau nyiaj ces koj paub. Ib txhia mas yeej tsis paub thiab no. Tiam sis mas kuv khaws tiv tam lawm, txawm tias koj tsis muaj tus qav zaum saum pawg nyiaj pawg kub no coj los txawb rau hauv koj lub vaj lub tsev los yog cov qav tha mas xaj tiag tiag ntawd los hauv koj lub tsev, koj kuj txhais tau tias luag yuav muab nyiaj rau koj, koj mus ua lag ua luam los yog koj muaj qhov yuav mus pauv nyiaj los, ntseeg tau li ntawd. Ces tham me rau peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus tau paub li ntawd xwb.